6:10 ujutro i -4 stupnja. Kreće se. Fakat je rano ujutro. Senjor Rodriguez. Dobro jutro. Dobro jutro. Prerano je za priču, a prekasno za... Ja više ne pričam na hrvatski, kad smo šli u zračnu luku, samo na francuski. François Mitterrand. Preslano, u nevolja, premasno. Kaj smo rekli sa zoomiranjem? Čekaj, ti to onaj bolji profil ili lošiji profil? Trenutno. Ovo je bolji. Onda znaš kakav je drugi. Vidi ga, leti paralelno s nama. Dobro večer. You're crashing! Bonjour! Ne znam, sad mi trenutno sam svašta, ne. Većinom zbog nedostatka nikotina, ali... Ali to nećeš sebi priznat. Poput mene. Gle, dobro, mislim dobro, sad sve može se dogoditi. Vidjet ćemo, neću ništa prejudicirati. A ti? Koji sam... Čekaj, sad hoćeš reći se nama sve vrti oko cigareta ovdje. Meni da. Zadnji sam zapalio kad u 7 ujutro i onda sad je 5 do 12. Dobro, sad puštam da radi malo u meni. Oh, Paris. Reci nešto fanovima. A, moram reći nešto. Ništa. Ja sam htjela izaći u Stalingradu, ali nisam smjela. To nisam smjela ići. Moram čekat, kako se zove? Gare de l'Est, kako već se to izgovara. Da, nešto sa istokom opet. Kako god da se okrene, uvijek ja na istoku završim. To neće biti dobro. Sam pod pusirajga, no? Ja. Hostia puta, la vueltecita, ¿eh? Bueno, son unas cuantas, ¿eh? There's a restaurant there. Okay, be a buyout for people who don't live in Paris. Okay? 15B restaurant, the catering at the venue for the lunch and a restaurant there. Niš, umorni smo ko pesi, prvi dan je odmah limonada iz sjećanja do kraja. Još ćemo izdržati ovaj radijski intervju i ja sam već maznula kebab, tako da večera mi nije nešto od posebnog interesa i nadam se da ću što prije biti u krevetu i spremiti se sutra. Dobro večer gledatelji Elemental TV-a na Facebooku. Nećete vjerovati, usred Pariza dođemo na radio Sky Rock i koga dočekamo na vratima? Čovjeka koji kaže dobro večer. Dobro večer! To care! Drago mi je što ste došli. Ovo je Jovan, ekipa isto tako ovdje, predstavite se našim... Damir, pozdrav. Saša, Bravo Balkan! Dođete u Pariz, na hip-hop radio stanicu i eto uvijek topla naša riječ koja te dočeka, ljudi te razumiju i to je to Vidimo se, Elemental TV, jedna ljubav. Ćao. Hvala momci. Hvala. Super. Ovo je predobro. Živjela regija.
Ouais, c'est vrai qu'il était très français, et bon, j'espère que l'argent comprend que je dis. On dira, t'inquiète pas. Si, il y a des Espagnols et il y en a plein qui nous écoutent. Comment tu as trouvé ta diversité? Depuis combien de temps en Espagne? C'est quoi un petit peu ton parcours? To jest rekord France. Diasporaż. Flyger på gång vi, rullar upp till gig i någon lånad kombi. Rullar upp en cigg med någon form utav tjong i. Sen blir det bara för något inte för krångligt. Hey DJ, langa någon Stockholm-skit. Listen, we in the building like it's 9/11. Won't die, won't even die in heaven. It's GMB with the Miller. What? He's the killer, he's on the beat. Oh, we come diversidades illa. What? Yeah. Welcome to my work today. La Melody represents with a small delay. With a fresh new sound, let me show the way. Not like the mother crews bringing mad cliches. We got love for this music, so it's here to pay. Living all this life like I was our last day. But I'm in it for the love if you ask me. Oh, let's go. Ok. Ok. Je t'explique ça, comment ça se passe chez nous, ça fait. Écoute ça bien, ça fait. Les sœurs disent tout bas qu'elles veulent que des tout bas, car merdique on est trop barge ou tout bad. Indigne comme Michael Jackson ou Tupac, tout parle d'avoir des Jordan riches comme Michael Jordan. Oh yeah, you're bringing it, brother. Moje glavi sve izgleda bolje. Za moju sve što poželimo je. U mojoj glavi sve izgleda bolje. Tamo je sve što poželim bolje. Ja rokam jedan dan. Da li sjećaš se? 1, 2, 9, 6, kad smo krenuli bilo je tad jednako sve. Mogli smo raditi sve što smo htjeli, mogli smo se zajebavat, pili smo jeli. Buraz rokali smo, znali kak se roka. Ja kažem buraz, to nije vrijedno granja. Pušite, samo i pušite. Možete ih pušiti, ali nikak da ih srušite. Mi smo 1, 2 elementa ta, šatire mi, u kući smo mi. I don't do freestyles, baby, but this was for France, Paris. Right straight on the top of my head, representing Croatia. Oh yeah. Punimo dvorane, velike sale i hale, konkurenti bale jer nemaju razloga da slave. Ljubomorne budale napucale popale, kada se mašine pale, onda fataju šturu brale. Haram ko kuga na počivanje, staro duga, noć je duga, povedi svog druga, poješću vas bez truda. Nema šuma, davno se čisto sa uma, na glavi mi kruna uša, te držim cijeli Balkan. Bržim i startam, tebi se odjednom manta. Brčanska Malta, ostalo je kanta. Franky MC s velikim spolnim organom, sa šarmom i šalom, vi ste štapov, ja pičim slalom. Tušće se pod valom, se ekipom svojom malom, mož se roka s tramalom, pa pušvutre cijelo salo, biti razvaljen salom, ne moš rokat sa mandalom, ja stanem na binu, Franky razvaluje salom. Patrulha la Singlina France. Choranta sota. Deixa de mim, cima lixo que embotes. Próximo tá no banho, comida, escola, depois que encorda. Poxa, não tem que ir nem se que gosta em si. Je veux pas paraître comique, on reste pas tous des Will Smith ou Eddie Murphy. Mes frères ont moins d'humour car de eux on se méfie. Ont toujours cette impression qu'on les met au défi. Alors ils s'organisent à la Black Panther dans l'espoir qu'il n'y ait plus de... Ja pušim, ne spavam, hranim se neredovito. Kod mene u životu sve je stresno i prkovito. Sve ostavljam za zadnji tren, u masu stvari ja sam sljen. Neki puta ispadam kreten. Često znam popit, više kava zaredom. Trujem se nikotinom i okružen sam sa neredom. Svud ostavljam stvari, ureda nisam baš. A jebeš mi mater, psujem ko kočijaš. Rival, vas? Vamos! Session live à l'instant, direct Neuflong, 14 morceaux qui seront disponibles dès le 14 février dans les bacs. Merci à vous. Thank you very much. Thank you. Gracias. Il y a d'autres trucs que je maîtrise. En tout cas, pour cette belle soirée, ce beau projet qui s'appelle donc Diversidad, qui sortira le 14 février, qu'on continuera à découvrir. Spike qui sera là tous les soirs de la semaine aussi. On coordonne un petit peu des nouveaux amis européens. Je vais montrer que je parle mieux anglais que toi. Et bonne année! Happy New Year! Ouais. Zatvori!